Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ haw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh g'a piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ bon naꞈ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 k'awꞈ February 25 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 55 maˬ ka naˉ 8 maˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ shuˍ. Ngaˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ hui ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Shawˉ ve lehˬ, yaꞈ k'aw beˆ teˇ caˆ htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'a meuˬ liꞈ 245, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ lehˬ, Joseph Scriven tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui ce k'ai ve, teˇ hkui teˇ hkui shonˇ ve htaꞈ g'a hpu tanˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ireland mvuhˇmiˬ ve maꞈ yaˇ te tuˬ awˬ pon, yawˇ ca shaꞈ maꞈ e ve kanˉ ca lawˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ biˇ pa taw, nawˬ maꞈ kanˉ te maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ leh shu shawˍ baˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve nyi ma luˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ chaw haˉ hpehꞈ leh, yawˇ yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ leh, shawˉ pawˍ heuˆ tuˬ awˬ pon k'oˆ a ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ haˉ chi maˇ dawˇ maˇ gaˇ, iˉ kaˆ ca hehˉ leh iˉ kaˆ k'a pehˍ laˇ ve pa taw ca dawˇ maˇ tawˆ, dawˇ haˍ jaˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ. Awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ k'oˆ ve, k'a muiˬ 245 chi htaꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ lehˬ, Canada mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ ca te ve yoˬ. Kaˬ lo yawˇ bon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yehˇ ve htaꞈ pa taw awˬ meh bvuhˬ ve liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ shaˍ laꞈ lonˉ kaꞈ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Yawˇ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ hpehꞈ tuˬ yawˇ te ve maˇ hpehꞈ la. Yawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yawˇ te ve G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Yawˇ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ maˇ hpehꞈ aˉ ve chi, yawˇ heuˆ gaˇ ve yaˇ miˇ haˉ chi htaꞈ yawˇ maˇ g'a ve chi, yawˇ ce k'ai ve chi ce ve maˇ heˆ law. Yawˇ htaꞈ G'uiˬsha yaꞈ k'aw beˆ teˇ caˆ awˬ beˆ maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ, cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ. Chi pa taw yawˇ teˇ co-e teˇ geh chehˇ tuˬ ve awˬ chawˇ htaꞈ yawˇ ca teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yehˬ shaˍ laꞈ naˉ university lo kanˉ te chehˇ ve professor teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ haꞈ leh heuˆ tuˬ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a daꞈ g'a hpaˆ daꞈ e ve, oˇ, chi hk'e cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw htaꞈ ngaˬ maˇ g'a-o k'oˆ leh maˇ hpehꞈ-o hehˉ tehꞈ yawˇ dawˇ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ maw la htaˇ, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ k'awꞈ mawˬ leh k'awꞈ haꞈ daꞈ leh k'awꞈ heuˆ leh yehˬ k'a taˍ k'ai ve yoˬ. Yehˬ k'a taˍ k'ai leh zuhꞈ ehˍ hpehꞈ sha la ve naˇ yawˇ dawˇ nawˇ la ve, Hto, ngaˬ lehˬ cuˇ yehˬ shaˍ laꞈ university maˍ ve cuˇ yehˬ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ ma g'a hpehꞈ taˉ hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ mehˇchawˇma hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve shaˍ laꞈ chi awˬ suh-oˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le, maˇ hpehꞈ aˉ taˉ k'o, maˇ hpehꞈ aˉ ve oˇ ve chaw ce ve sho-e ve maˇ heˆ law. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ maˇ hpehꞈ ve chaw maˇ heˆ law. Oˇ ve chaw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'awꞈ k'ai tuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ beˆ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ, yaꞈ k'aw beˆ teˇ caˆ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw laiˉ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a mawˬ ve hk'e G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 28, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te tawˆ la ve yoˬ ceˇ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ mawˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mawˬ a ve shiˍ a ve pa taw, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha teˇ naꞈ g'aꞈ gu taˍ ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ k'oˆ ve, Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ. Ngaˬ ve yaꞈ k'aw htawˇ nawˬ hui ve yaꞈ k'aw maˇ shuˍ ceˇ. G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw k'oˆ chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ shuˍ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve te gaˇ ve awˬ ceuˬ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh coˇ caˇ leh te ve, maˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ nyi ma luˬ ve, chi kaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, oˇ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve maˇ heˆ law. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te leh maˇ g'a hpehꞈ ve chi, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve awˬ htaˇ liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ chi caꞈ hk'eu caꞈ hk'a htaꞈ caˉ daꞈ leh le, sehˉ mvuhˇ leh mvuhˇ aꞈ htehˇ taˇ caˇ k'oˆ ve naˉ, liꞈ ma liꞈ henˇ taˆ awˬ peuˬ k'o, g'a henˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ leh, laꞈ sha maˇ la, yaꞈ k'aw te ve a laˇ, caꞈ nyi ve a laˇ, engineer k'oˆ ve hpehꞈ gaˇ ve, coˇ caˇ leh te ve maˇ hpehꞈ, maˇ hpehꞈ la g'a le. Oˇ k'o cuˇ yehˬ saˍ laꞈ te ve k'o, maˇ mvuhˇmiˬ k'o saˍ gaˇ hpu hpiˇ ve caˇ k'o chi beuꞈ k'o B.Ed henˇ kuiˬ naˉ, liꞈ maˍ ve cuˇ yehˬ saˍ laꞈ te tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ toˍ ve a maˇ g'a ve pa taw awˬ kaˍ awˬ nu venˇ a te leh ca k'awꞈ taˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ g'a kaꞈ aˉ hk'aw awˬ pa awˬ e a hkaw-anˬ maˇ piˇ laˇ. Cuˇ yiˍ saˍ laꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ naˉ, engineer kaꞈ maˇ hpehꞈ, cuˇ yiˍ saˍ laꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a pa, ehˉ k'o k'o teꞈ chiˉ maˇ te a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ cawˇ hehˉ tehꞈ dawˇ leh, oˉ k'oˍ nuˇ ve nuˇ heˆ a k'oˆ piˇ, oˉ k'oˍ nuˇ ve awˬ g'aˇ awˬ chawˇ geh taˇ te k'oˆ ve chi kaꞈ taˇ heˆ k'oˆ ve maˇ te tcuh laˇ. Htoꞈ ma te maˇ te tcuh laˇ ngaˬ hui awˬ pa e chi. Htoꞈ ma te maˇ te tcuh laˇ yaˇ nehˬ htaˇ k'o beuꞈ ve naˉ neˬ. Chi beuꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, engineer, htehꞈ taˇ caˇ ca ca heˆ a taˇ hk'e k'o, ngaˬ awˬ yehˬ te paˍ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ tuˬ ve naˉ, yaꞈ k'aw te paˍ, yaꞈ k'aw te caˇ paˍ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ tuˬ ve. Cuˇ yehˬ shaˍ laꞈ ve kanˉ ca k'awꞈ heˆ a k'o, liꞈ maˍ ve kanˉ ceh g'a k'awꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve ngaˬ lehˬ yaꞈ nyi. Oˉ k'oˍ nuˇ ve a ca heˆ a k'o yaꞈ nyi ngaˬ lehˬ oˉ k'oˍ nuˇ caˇ paˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve. Yaꞈ nyi hk'e le miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ co awˬ hpawˇ lo awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon mvuhˇ shawˉ mvuhˇ shawˉ bon hkawˇ yaw leh bon maˍ ve bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ maˇ heˆ. Hpehꞈ gaˇ leh coˇ caˇ leh te aˉ leh maˇ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui ce k'ai awˬ dawˇ ve oˇ ve hk'a peuˬ chaw, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw hpawˇ lo G'uiˬsha k'awꞈ beˆ peu leh maˍ peu a laˇ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ jawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve coˇ caˇ leh te ve teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ la k'o nyi ma taˇ luˬ. Naˬ ngawˬ taˇ ca caˇ pehˍ, k'awˍ peˍ taˇ ca nyiˉ pehˍ, haˉ hpawˇ taˇ ca pawˆ ce suh, naˆ taˇ ca bawˆ pehˍ, a shu yawˇ miˇ yawˇ taˇ ca hkanˍ suh te tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu a laˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ k'ai tuˬ chi a yeˇ uiˍ ve law. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha awˬ teˇ naꞈ kaꞈ dawˇ mawˬ a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ 37 awˬ hk'aw nyi k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hawˇ caˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve law tehꞈ dawˇ ve Yoˇsehꞈ. Ngaˬ kaꞈ hawˇ caˇ laˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi chi feu feu hpehꞈ e tuˬ te laˇ ve, yawˇ oˇ hk'e dawˇ ve, G'uiˬsha awˬ k'oˆ a ve Aˍbraˍhanˍ htaꞈ nawˬ ve chaw ceuˬ chi awˬ shu mvuhˇmiˬ lo awˇ ha hk'awꞈ awˬ ceˬ g'a te tuˬ yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve awˬ pon awˬ hkuiˉ peuˬ leh a shu ma hpehꞈ Yoˇsehꞈ htaꞈ shu hawˇ caˇ piˇ ve htaꞈ te leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ e ve, oˇ kaˬ lo yawˇ mawˬ a ve zuhꞈ maˆ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ, yawˇ zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ puiˉ ve, yawˇ mawˬ a ve zuhꞈ maˆ leh, zuhꞈ maˆ maˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ puiˉ ve cuˇ yiˍ chi htaꞈ cuˇ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw yawˇ jawˇmawˇ jawˇmawˇ lonˉ awˬ hawˉ lo 80 hk'awꞈ yawˇ kanˉ g'a te taˍ ve k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ htaꞈ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ caˇ leh hawˇ caˇ piˇ ve chi daꞈ a law, cawˇ a law tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve hk'e le. Yawˇ ve awˬ shehˍ ma Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma yawˇ htaꞈ hk'aiˉ piˇ leh yawˇ htaꞈ htawnˍ hk'aw hpeh keu piˇ kaꞈ cawˇ jaˇ law. Yawˇ htawnˍ hk'aw lo maˇ chehˇ a hk'e k'o, htawnˍ hk'aw lo ve zuhꞈ maˆ maˆ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ tcuhˉ kuiˬ maˇ hpeuꞈ maw piˇ a hk'e k'o, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ lonˉ ve, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lonˉ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ yawˇ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw cawˇ a law, cawˇ a law le, cawˇ a law. Yoˇsehꞈ g'a hkanˍ ve chi cawˇ a law. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha beˆ maˍ ve, G'uiˬsha beˆ peuˬ ve yaꞈ k'aw beˆ hpehꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, nyi ma nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, Ruˇhtaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ la leh, Nawˉmiꞈ awˬ hpawˇ miˇ ma leh yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo ca hpaw e ve, bon maˇ daꞈ. Oˇ kaˬ lo awˬ hpawˇ suh, yaˇ nyiˇ g'aˇ suh, awˬ hkui ma nyiˇ g'aˇ cawˬ a k'o, teˇ g'aˇ k'o co k'awꞈ chehˇ a taˇ. Yawˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, yawˇ awˬ hkui ma teˇ g'aˇ ceh, Ruˇhtaˆ k'oˆ ve awˬ hkui ma teˇ g'aˇ shiˍ k'awꞈ la ve, Ngaˬ Nawˉmiꞈ taˇ kuˬ laˇ, ngaˬ Maˍraˆ kuˬ laˇ k'oˆ ve, Maˍraˆ k'oˆ ve hk'a jaˇ ve, awˬ bon maˇ daꞈ ve, oˇ hk'e kuˬ laˇ k'oˆ ve, maˇ shiˍ, oˇ hk'e ceh tiˉ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ law, G'uiˬsha gu a ve a. Hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh Ruˇhtaˆ Bawˇzaˆ htaꞈ k'awꞈ heuˆ ve, Bawˇzaˆ chaw jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ ve awˬ pfuhˍ lonˉ hpehꞈ ve hk'e, Ruˇhtaˆ kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ ve awˬ piˍ lonˉ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve awˬ hk'eun hpehꞈ la ve, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve chi Nawˉmiꞈ kaꞈ maˇ shiˍ, Ruˇhtaˆ kaꞈ maˇ shiˍ. Meuꞈ ve kaˆ ve pa taw g'a hpaw e ve ceh tiˉ shiˍ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha beˆ peu a laˇ ve yaꞈ k'aw chi tuꞈ hkanˍ dawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, daꞈ jaˇ ve gu a ve law k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi hawˇ caˇ piˇ ve yoˬ. Hawˇ caˇ piˇ ve chi maˇ daꞈ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hawˇ caˇ piˇ ve pa taw, laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw chi ma venˇbaˆ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve law tehꞈ g'a mawˬ htaˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu htaꞈ pehˍ piˇ ve k'oˆ ve chaw maˇ heˆ law. Htaꞈ pehˍ piˇ ve maˇ heˆ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve law k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi g'a mawˬ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi lehˬ, ngaˬ hui dawˇ a leh te ve teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ heˆ-oˬ law, maˇ cawˇ law, maˇ hpehꞈ-oˬ law tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e maˇ dawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ma, ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ tanˬ leh g'aw chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ taw cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ. Oˇ hk'e te k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'aˇ va ve yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, hpehꞈ la ve yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha chaw cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'e te k'ai leh maˇ ce pa taw maˇ co-e dawˇ mehˆ G'uiˬsha chi teˇ caˆ tehꞈ hteˇ teˇ caˆ ngaˬ hui a k'awꞈ beˆ pawˍ laˇ ve chi cawˬ ve law. Chi pa taw nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ mawˬ ve law, G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ ve law. Chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ te taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ co caˇ taˍ ve hk'a maˇ hpehꞈ la, shonˇ k'ai ve yoˬ. Shonˇ k'ai pa awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ te pa taw, teˇ kaˬ maˇ hpehꞈ k'o, teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ k'o, teˇ ceuˬ chi awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tehˬ tehˬ yoˬ law. Teˇ pawˆ htaˇ, company teˇ maˬ ve shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ htaꞈ co na nyi piˇ ve yoˬ le. Yawˇ chi htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, yawˇ chi university awˬ hk'aw lo graduate maˇ g'a taˇ naˇ, bawehˆ maˇ g'a taˇ. Bawehˆ maˇ g'a ve pa taw, yawˇ teˇ chi taˇ awˍ ve hk'e ceh hpehꞈ pa taw, yawˇ cuˇ yiˍ maˇ biˇ. Chi pa taw yawˇ chi computer caˇ laˇ te puiˉ ve cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ ve, henˇ leh company teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca taˍ lawˬ e ve naˇ, shu k'awꞈ leuˆ ve chi yawˇ maˇ leuˆ piˇ. Nawˬ cuˇ yiˍ chi hk'e ceh tiˉ hpehꞈ pa taw, kanˉ chi nawˬ maˇ te tcuh laˇ k'o, yawˇ kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ, ca tuˬ maˇ cawˬ. Dawˇ maˇ tawˆ. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh aˬ htoꞈ ma te le k'o, yawˇ tcuh hk'aw lo shaiˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo mawˇ ca yuˬ leh, yawˇ teˇ kaˬ lo yaꞈ k'aw hpui k'awꞈ teh hawˇ ve hawˇ ve, yaꞈ nyi yuˬ ve hawˇ ve hawˇ ve, maˇ hawˇ k'o k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve, chi hk'e te leh hk'e te hawˇ ve, yawˇ hawˇ ve chi ve htaꞈ hawˇ g'a laˇ ve, hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh teˇ pawˆ shaiˍ ehˉ teˇ maˬ k'awꞈ te leh hawˇ ve hawˇ g'a laˇ ve, hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh hpu shi k'awꞈ cawˬ laˇ teˇ pawˆ tawˇ yehˬ teˇ yehˬ te leh shaiˍ lonˉ teˇ maˬ te leh hawˇ ve g'a laˇ ve, te te leh teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ k'awꞈ te uiˍ leh k'o, company lonˉ teˇ maˬ leh shaˍ hteˇ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ la ve, shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve. Chi pa taw shaˍ hteˇ lonˉ hpehꞈ la ve chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ chi a shaˍ hteˇ lonˉ chi cuˇ yiˍ kaꞈ teˇ chi taˇ awˍ ve ceh ceˇ mehˍ. Mehˆ k'aꞈ teˇ chi taˇ kaꞈ maˇ awˍ ve ceˇ, တက္ကသိုလ် naˉ ma k'o တက္ကသိုလ်, university awˬ hk'aw lo graduate bawehˆ k'o kaꞈ maˇ g'a ve ceˇ mehˍ. Oˇ hk'e ve bawehˆ henˇ leh g'a k'o hk'aˬ ma ma ceuˬ hehˉ dawˇ leh shu yawˇ ca na nyi la ve ceˇ. Shaˍ hteˇ lonˉ, nawˬ lehˬ teˇ chi taˇ awˍ leh cuˇ yiˍ hk'a leh ca leh, university awˬ hk'aw lo hk'a leh henˇ leh graduate k'oˆ ve bawehˆ g'a k'oˆ leh k'o, htoˇ nawˬ lehˬ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ uiˍ ve kanˉ te g'a leh paw sha jaˇ ve yoˬ hehˉ le tehꞈ k'oˆ piˇ a htaˇ, shaˍ hteˇ k'oˆ ve, Eˬ, ngaˬ leh တက္ကသိုလ် maˇ heˆ k'o university lo ngaˬ leh bawehˆ leh teˇ maˬ maˬ graduate g'a ve hk'e k'o, ngaˬ lehˬ chi teˇ hkui ceˇ le lonˉ ceh hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ shaˍ hteˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o yawˇ computer ceˇ le g'a te k'o, oˇ ve hk'aw chi tiˉ yawˇ te k'ai tuˬ ve pa taw shaˍ hteˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ naˉ. Oˇ ve yawˇ kanˉ ca lawˬ te ve maˇ g'a ve chi, yawˇ a shaˍ hteˇ hpehꞈ tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ G'uiˬsha k'awꞈ gu piˇ ve hk'e hpehꞈ ve law. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ hpuˇ gaˇ ve, maˇ hpehꞈ gaˇ ve, maˇ hkanˍ gaˇ ve, dawˇ leh te ve maˇ g'a ve, shonˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, shonˇ ve chi hk'a peuˬ chi shonˇ ve maˇ heˆ law. Awˬ nu ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve law k'oˆ ve chi kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui cuˇ yiˍ htaꞈ taˇ g'aˇ va, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Oˇ hk'e te k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ shuˍ, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ shuˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw tiˉ, G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve chaw ceh tiˉ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw ceh tiˉ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai g'a ve law k'oˆ ve htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ haˉ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a jehˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve tcuh huˉ ve guiˇ toˇ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ beˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi loˍ ve ngaˬ hui a puˍ a pi po chehˇ a cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ bon, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ bon, yehˬ k'a teˇ maˬ le le, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ na-e tcuh laˇ-oˆ. Venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw htawˇ k'o G'uiˬsha hk'aw lo dawˇ law dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a te tuˬ ve teˇ hpaˍ hk'a leh gu taˍ hehˉ taˍ g'a tuˬ awˬ pon leh, shawˉ pawˍ shinˉ nyi ve awˬ pon g'a gu g'a fanˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ hk'a leh fanˬ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve, Ca caˇ g'aꞈ caˇ ve htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ teꞈ ve geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, ha k'aˉ laˇ tuˬ, ga laˇ tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ daꞈ chehˇ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ htaꞈ maˇ chehˇ laˇ chehˇ laˇ, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ lehˬ shehˍ hpaˇ daꞈ tuˬ, dawˇ tuˬ tiˉ cawˬ tiˉ cawˬ. Haiˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ leh, nawˬ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve laˇ. Nawˬ ve nyi ma htaꞈ awˬ suhˍ k'awꞈ paˍ leh, yawˇ geh lo ha k'awꞈ la-oˬ. Nawˬ ve naˬ ve pa htaꞈ te ve te maˇ daꞈ ve htaꞈ, teˇ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ ve pa yawˇ maˇ ciˇ jaˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o yawˇ lawˬ chehˇ sheˍ, lawˬ chehˇ ve pa ve pa hk'a peu-eˬ htaꞈ, hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ yawˇ lawˬ chehˇ, lawˬ chehˇ. Venˇbaˆ htaꞈ te leh yaꞈ k'aw yaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ tuˬ lawˬ tuˬ lawˬ, zuhꞈ muiˬ taˇ juˇ chehˇ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ geh ha k'awꞈ la-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ nyi awˬ meh awˬ ha mawˇ chaweh, a ve g'awˇ ve, tuˬ ve hk'a ve, laiˉ ceuˬ htaˇ g'a hpuˇ htawˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'a k'oˆ ve, yawˇ ve bon htaꞈ nawˬ leh, nawˬ ve pa htaꞈ te te leh maˇ daꞈ ve htaꞈ te te leh, nawˬ ve pa yawˇ maˇ ciˇ yaˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o yawˇ lawˬ chehˇ sheˍ, cawˬ chehˇ ve pa